Njengendoda ehlala ematyotyombeni bazalwane bam, asizanga ugaya voti apha singombutho, siphethile izwi likaThixo. Uthi komnye umbhali libubudenge kubantu abatshabalalayo, kodwa kubantu abanalo ubomi xa kuzawudlalwa estadium ngabadlali, ndiqwalasela abafana nezintombi bahamba nazo njengendoda iyaqala iyadlala ibhola phambi koba ibheke enkonzweni kaThixo. Abadlali bayaqokelelana xa bephaya esenta, abazalwane bam, benza umthandazo, belungiselela into bimetshi bayiphumelele. Ndithetha ukuthi ke bazalwane bam, sondelani ngeneno. Hayi izinto ezakwenzeka apha mkhosi kaThixo, asinawugqitha kwabafana bawumatshayo, singababekela ngezandla ukwenzela umphethe abazawulwa nayo bayiphumelele. Ngoba ngomnye umhla uthi unyana kaAbhiya uAsa bayefeyisene noThaba njengabadlali abaza kudlala ibhola. Bazalwane bam, wema waguqa ngamadolo phantsi wathi kanene phakathi konamandla nongenawo, sincede Yehova Thixo wethu nakuleli mbokolo, sisegameni lakho asizanga ukaya photo. Bamsuku baphazale baphinde baphindela ezikhumeni. Bazalwana baba bathandwa, ilizwi lamazwi kaThixo siyalicanga, yisani ngeneno. Bazalwane bayathandazela ngabanye ngabanye bakuthandwa bayafuna ingoma ofuna ukuya khona isani ngeneno. Bazalwane sizomthandaza sizaliphumelela. Abalali kweli lizwe kama samestende nayo siyalicanga isani ngeneno ozawuvuma ingoma ethoba amamolo vele abazalwane kwenzela bayifumane
enye apha tata Mhleli. Nayiphini indoda xa iphuma kokwayo. Unina uyaxova. Athi ngexesha xovayo isonka inyembe zisiwele phaya entlameni. Ikhombisa ukuthi loo nto bazalwane bam ekwenzeni kwenu okulungileyo zeningethi mandla ngoba nizawuvuna ngexesha elifanelekileyo. Uthi umama wakho xa kwenzela isonka athi uThixo ukhona kule ndawo ubheka kuyo uzungabi nakhala. Ndizawukokelisa uThixo ngemva, ndikokelisa uThixo ngaphambili. Hlobo zam ezithandekayo, inkonzo kaThixo ayifani noShoprite. Yena kuthiwa kwaShoprite xa ubona ungena ngempahla ethile kuthiwa uzungena ngoba kaloku wena unxibe ngolu hlobo. Sisenkonzweni kaThixo apha, sizothandazela bonke abantu abanendawo ezithile emizinjeni nasemaphefumlweni. Athathe omnye umbhali ngakwabo ngakumbi kwabo bafuna sibathandazele. Kusekuseni sihamba kwezitratho zale lokishi sicela wena kasisuka kumakhaya wethu, sicela wena usikhokhele sizofika apha. Sifikile ke apha, sicela wena kasisuka kwindawo ebesikuyo. Sisithi semini hamba nathi xa sibona abantu bam bayatshabalala, wasinika amazwi ngawo asithi masibaqokelele, sisithi sakhe angadingi semini ngalo mzuzu sithi anqwadalala phambi kwabantwana ababonanise abanabo nabalimola sivuyela loo nto abantwana masizolule bamekule ndawo Thixo wethu bebengazazi okokuba mina namhlanje bazabe bemefu yothixo wethu beme apha bethixo wethu ngeentliziyo ezingafaniyo Thixo wethu beme apha ngeentliziyo ezingafaniyo Thixo wethu kodwa wena Thixo wethu wazinto abasicingayo bengekasithethi, wazinto abazinqwenelayo, wazinto abafuna ubazizo Thixo wethu bazabakhabisana ngeselele ngoku Thixo wethu sicela wena Thixo wethu ube ezenzekayo ebholeni. Abanye bakhaba ngamayeza Thixo wethu, abanye bakhaba ngamayeza ibemba isimilo zabo sethembe wena Thixo kodwa bona into esibulelayo bathi bona ncedisana nomqeqeshi wabo, ncedisana nomqeqeshi wabo seminanini bazama ukumba isimilo zabo, bazama ukumba isimilo zabo soyinanini, ncedisana nomqeqeshi wabo wena Thixo into abazinqwenelayo zaziwa nguwe bayithabathe soyinanini zabo zaziwa nguwe abamameli izijubhox ngeweekend babhizi bosonothixo noba sebesuka esikolweni basicela into basiye ejimini, hamba nabo ke soninanini basikelele, hamba nabo bazawuhamba babiyele Nkosi yam bathi ziyalela bazinikwa umqeqeshi bazisebenzise xa besiya ebholeni ngoba kaloku Thixo kuba zabantwana bethu akhona amazwi bathi xa bezawungena ezindlini ke loba basiqokelele Nkosi ngalo lonke ixesha soninanini bashumayele
abahleli mababone umzekelo soninanini ukwenzela nabo abanani babhizizizo siyakuthandaza soninanini ngexesha lokuthandaza kwethu abantwana bethu soninanini bazilahlele kwiziyobisi ngexesha lokuthandaza kwethu kwenzeka izinto ngezinto kusetyenziswa abantwana bethu siyakuyaleza sithi ngena kubo ke soninanini ngena kule lokishi yaseJoJorho xa sihamba kwezi zitrato kubekho abantu abazawuthi bavakalelwe kubekho abantu abazawuthi balandele ukusilandela ngoba eyona nto sizungula ukuyenza kukusindisa imiphefumlo yabo siyacela ke silulama lezulu siyacela soninanini ngalo mzuzu naba bacinga uba bazojonga senza ntoni thunuka izazela zabo babonakale besilandele besiyofika apho siyakhona bazoyibona kanye kanye eyona nto siyenzayo soninanini siyacela ke ngalo mzuzu yongama phakathi kwaba badlali uhambe nabo soninanini ufike apho ningafika ngakhona ngoKristu Nkosi yethu amen. Ndilungiselele into yoba xa sizawuvuma rhadebe ndilungiselele into yoba bazalwane babona apha ecaweni sinabo abantu abangangabo babona apha ecaweni into yoba siyakwazi uyithandazela ibhola babona apha ecaweni nalapha nakwezi ntombi zibona into yoba zikhona iintombi ezingangabo hlobo zam ezithandekayo asizanga ugaya voti benditshilo apha asizuthi sizawunakhela izindlu into nanto esinithembisa ngayo lilizwi likaThixo asinithembisi ngenye into sinithembisa ngento engabonwayo kodwa kubonakala imisebenzi yayo.